Kali ini, arah mata angin ngajak aku di kawasan Tangga Buntung. Siapo yang bakal beruntung dapet duit dari aku sebesak 25.000? Target kito siapo hari ini? Kak Soleh. Kito langsung be ke rumah. Kenalke, namo aku Soleh. Umur aku 21 taun. Gawean aku sehari-hari nyual gomak. Yo, tepeci ngentak corona ni kan dak laku, jualanan sepi. Pakso aku galak ngembek upahan meneri TV yang mesek-mesek itu. Kadang jugo aku meneri kipas, kapan dipicik nomor 3 tu kan galak bejalan dewek kipasnyo. Gak, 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 gak. Nah, jadilah galak diupah wong, sehari tu kadang 5.000. Yang paling kenceng 8.000. Jadilah untuk aku galak beli rokok tigo batang. Sisonyo beli mi. Jadi aku makan mi tu kan galak campur nasi kan, biar kenyang kan siang-siang. Duit tekejut, duit tekejut, duit tekejut, duit tekejut, duit. Assalamualaikum. Di mano rumah Pak Soleh? Pak Soleh. Oh, itu nah, yang punya reban ayam itu. Itu be, Mang. Aku. Pak Soleh? Ada Pak Soleh? Ya, Pak. Tuh, naik dulu, Pak, tuh. Iya, Pak. Sabar, Pak. Oh, kau ni, nyenyek pulo. Benar, Pak Soleh? Iya, Pak. Kami dari tim Duit Tekejut. Alah, apo bapak ni kesehariannyo apo-apo be? Yo, seharian aku ni, Pak, gawe aku ni jual gomak, Pak. Yo, tepeci ngentak corona ni kan jualan sepi, dak laku. Yo, aku jugo galak gawean lain, kadang aku ni ngembek upahan meneri TV, TV yang mengesek itu. Kadang jugo aku galak meneri kipas, kapan dipicik nomor 3, kipas galak bejalan dewek, Pak. Galak maju dewek. Jadi pendapatan bapak dalam sehari ni berapo? Yo, kadang aku ni, Pak, diupah wong galak 5.000, paling kenceng lah 8.000, Pak. Cukup apo itu kiro-kiro? Yo, Pak, cukup dak cukup lah, Pak. Tapi jadilah, Pak, daripada katek gawe kan. Sebulan itu, eh? Oh, iyo, Pak, bukan sebulan, Pak. Sehari, Pak. Iyo. Gila, Bang, sebulan, Pak. Iyo. Sudah, ini mungkin hari ini rezeki Bapak dapat duit dari tim Duit Tekejut sebesak 25.000. Ajudan? Aju. Mano muka ni? Payu. Acak idak. Ini duitnyo. Tapi ado sikok syarat. Bapak harus ngabiske duit ini selamo 10 menit. Siap, Pak. Dibelanjoke. Makasih ya, Pak. Ya Allah. Pak, ngomong 25 ngapo 20 ni, Pak? Mano kau ni? Kurang, Pak, ni, Pak. Katik lagi. Katik lagi. Katik lagi. Dah kalah beda kau tu. Dah, Pak. Jadi, dak apo-apo, dak apo-apo, dak apo-apo. Asisten. Tolong kawal bapak ini untuk belanja. Pak, siap. Kawan. Siap. Waktunyo. Ini, Pak. Ah, yang mano pulo? Oi, tadi. Gek dulu, eh. Gek dulu, ngaco-ngaco. Mano waktu ini? Kau ni pulo, oi, kau ni. Asisten dak bener ini. Nah, ini nah. Eh? Nah, ini, Pak. Berapa menit itu, Pak? Udah, ya lah, yang mano yang galak ya, udah. Eh, tarik lagi. Kelamaan, Pak. Mulai dari sekarang, mulai. Kenapa lagi? Pukul aku, Pak. Dak usah, dak usah, dak usah. masih. Pedes, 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 pedes. Siapa tinggal, Mang? Cepet, Mang, cepet, Mang. Mang, Mang, cepet, Mang. Dua, Mang. Cepet, cepet, cepet. Iya. Masih, masih. Mi, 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 mi. Masih. Oh, belum bangun. Cepet, cepet, tinggal 20 detik. Eh, 20 detik, cepet. Cepet, tinggal 10 detik lagi. Sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu. Waktu Bapak habis. Mak mano? Selesai? Selesai, Pak. Selesai. Siap. Apo be belanjo hari ni? Yo, duit 20 tadi beli ke rokok samo kacang. Rokoknyo ado masih? Habis rokoknyo, ambil belarian lagi ngerokok, ambil belarian lagi. Kacang? Habis jugo, eh. Kau dak nyisoi aku ni. Nyisoi cak terus bungkus. Mister, dio tadi songkor-songkor di sano. Songkor-songkor? Iyo. Ambok ike. Jadi, mak mano? Sukses? Sukses, Mister. Mungkin ini rezeki kamu. Jangan berlebihan. Njuk tahu samo wong-wong. Hidup tu galak-galak susah, agek kebantu. Ya. Udah jadilah, 20.000 cuman. Inilah duit tekejut. Segalo wong pacak tekejut, jingok duit 25.000. Tetep di Gerobak. Oke, itulah persembahan kami dari Wak Taci. Oke, apa yang nak disampaikan? Memang ni cerito idak kau nagok kalau. Dak tahu gek kamu tu lah nilainyo mak mano, eh. Oke, jangan lupa like and comment, subscribe, and share, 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 share. Jangan lupa. Sampai jumpa di komedi selanjutnya. Next time. See you again.